Bayi-1,102 abantu abathe bosuleleka intsholongwane yeCorona kweziYure zingamashumi zidlulileyo. Ukanti bayi-195 abantu abathe basweleka zizigulo ezayamene nalo bhubhane. Abantu abayi-62 kwabo baswelekileyo bakwiphondo laseNtshona Koloni, abayi-58 baseGauteng, ibe ngama-30 eMntla-Ntshona, bangama-25 kwiphondo laseMpuma Koloni, bali-11 eFreyistata, bathandathu eMntla Koloni, ze babe bathathu kwiphondo laKwaZulu-Natal. Ukanti ukuza kuthi ga ngoku bayi-48,094 bebonke abantu esele bebulewe ngulo bhubhane kweli. Ngokwengxelo yesebe lezempilo yayizolo bayi-1,492,909 abantu esele bosuleleke yilentsholongwane kweli sukela yathi yaqala. Ukanti umyinge wabantu abathe baphila kule ntsholongwane ume ku-93%. Sithetha nje bayi-53,660 abantu abasenayo le ntsholongwane kweli. Uluntu ke lubongoziwe ukuba luthi gqolo luyithobela imigqaliselo yesebe lezempilo yokuzikhusela kulo bhubhane.